chciałbym w lesie roztępa, dzikiego burędowia, mieć chałupę plecionkę z chrustu i sitowia, zawieszoną wysoko w zagłębiach konarów, nad otchłanią jam rysich i wężowych jarów. Tam na mchu kolysane oblędną wichurą chciałbym pieścić dziewczynę obcą i ponurą, głaskać piersi ze świeżą od mych zębów raną i całować twarz ustom jako łup podaną i słyszeć, jak dokoła grzechu mej pieszczoty pląsa burza skuszona i mdleje grom złoty i zwierz ryczy ciał naszych przywabiony wonią, ciał górnych w niebo wziętych, co od ziemi stronią, i chciałbym przez przygodny wśród gałęzi przezior patrzeć, pieszcząc w noc, w gwiazdy i w błyskania jezior, i za Boga brać wszelkie lśniwą błękitu, i na piersi dziewczęcej doczekać się świtu, a słońce witać krzykiem i wrzaskiem i wyciem, żyć na oślep, nie wiedząc, że to zwie się życiem, i pewnej nocy przez sen zaśmiać się w twarz niebu i nie znając pokuty modlitw ni pogrzebu, jak owoc, co się paszczy żarłocznej spodziewa, z loskotem i łomotem w mrok śmierci spaść z drzewa.